achos dwi'n mwynhau dysgu rhywbeth newydd, a dwi'n gweithio fel athrawes ac o gwmpas Aberystwyth yng Ngheredigion, mae rhaid i fi siarad yn Cymraeg gyda'r plant mewn ysgolion o gwmpas Aberystwyth ac ym Mhawys hefyd. Achos dwi'n Cymraes, Cymraes, ac mae'n defnyddiol iawn am y swyddi. Wel, o'n i wastad yn moyn siarad Cymraeg, ond oedd yn anodd iawn yn ysgol i mi. Wel, hoffwn i fod o hyd i swydd yn fy ardal i, so dwi'n credu bydd Cymraeg yn rhywbeth sy'n gallu helpu fi. Ond hefyd, wel, iaith o wlad yw Cymraeg, so mae hynny'n bwysig iawn hefyd. Dwi'n siŵr, os dwi'n siarad Cymraeg, dwi'n yn meddwl tipyn bach yn wahanol.